masuk mahita tu minggu perninggotan lamoding. Jadi semua HP mohon dimatikan. Mari deh mahita. Mari hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar itu di perbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohata ni Tuhan Yesus. Namo nangido si parulaon san. Dohot aka ulus nasaksak. Jaladang sesaok ku goarna sian pustaha hanguluan. Jala parhatopotok kudo goarna di jolo ni damang doho di jolo ni akka surusruanna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu.
Hodo na punah hami manang mangulu manang mate pe hami. Nang pemerdalan hami durura nilinggoman ni hamatean. Dang habari hami be hamatean. Ayhodo dongan nami. Dang tertiup hamatean manang tanoman be hami. Ayhodo Tuhan nami naung humokop hami. Jalahodo na punah hami. Roh hami nuaing tuho mangidu. Sahat tuhoma to dinami dohot daging nami. Asa diho hami manang namangulu manang namatepe. Sa tiup matangan nami. Urupi hami maritehite pakokok mi. Asa saat kami Tuhan nguluan na sorasuda. Amin. Mari demahita. Tangihon hamuma patit ni debata di minggu sadarion. Imana tersurat di Konvensi Bidu Saplima. Paminggolon ni namoding. Tarhah porseai jalat hati dakodo hamateani. Ima ujung ni ngolu ni jolma di portibion. Maradian ma ibana sian sadok ulaonna. Adong haluaon di akana porsea pabua Yesus Kristus naung hehe ido panguluhon jolmai sian namate. Ibana do Tuhan nina mangulu do namate. Martua do namate di bagasan Tuhani na satia rodi ujung di partuhani huriai. Ido perningotan ni akana moding laho padungohon hapor seaon marningot ajalta sadiri uhud pada hoton pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean songonida nang pakirimon di Banua Gijang sambulon ni todita dohot di hadodumuni hapor seai dohot Tuhan debata sahatunaro Yesus Kristus padu halion ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugo imahami mangulaon hobar tupatimi amen. Mari demahita.
tato poti madosata tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido. Sai asima roham mida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhutna sai sungguli maroha nami asa muba roha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amin. Laos tabigema baga-baga ni debata Tuhan sisani dosa humokop hita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahid debata asa gabe hati goran di debata hita mar hita hita ibana hasangapom ma di debata na digijang amin. Kor
Mangyuma por Parapuan.
Hatani debata di turpu epistel ima di minggu ujung tahun parhuriaun perningotan di akan nong namoding ima na tersurat di saya ono plima mamuka mai sian ayat 17 sahat 20 margati soring mahita majahasa sian hami mana parjolo songonon ma hatani Jahoba ai ida ma ahuma manopa langit nai baru do tano nai baru jaladangbe ingoton akan naparjoloi manang tersunggul turoha ikon marlas ni roha mahamu jala marolop-olop ro di saliling-lingna ala ahu manopa akai ai idama ahu manopa Jerusalem bahen parolop-olopon jala bangso isinai bahen las ni roha ahu sadiri pe marolop-olop do mida Jerusalem jala marlas ni roha ahu mida bangsoku jaladangbe tarbege disi suara partangison manang suara angguk-angguk dang adong bedisi poso-poso si otik ari manang na ubanon na sogok ari-arina ay na doli dope na marumur 100 tahun laho mate jela pardosa 100 tahun hona burang jala Paulius nasida ma akka bagas laos inganan nasida suanon nasida ma ahau anggur jala pangon nasida parbuena dang tagamon nasida Paulihon bagas gabe halak na asing mangingani dang tagamon nasida manuan gabe halak na asing mangangon ay songonari diau songon ini do ari-ari ni bangsoku jala jadian di tangan nasida ikon halak nahu pilit marsaulionsa dang tagamon loja so marmidu nasida manang manubuhon anak asa tilahononna tibu di pinoparni pinasupasu ni Jahoba do nasida rodi tubu nasidai ido sahatna martua do akan atumangion hatani di batang jala na piapsa amen kor punguan inakames
hati dakon ma haporsiao tai, songon hani hati dakon ni dongata sa haporsiao di sadok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya tod di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta, na tumanaw na bernit, di pakuhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manai tu surgo laho hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pa ima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, ahu porsea di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan abadia, do dia sesani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, do dihanguluan na sora suda. Amin. Markorma punguan lansia, diulutima punguan Nikorama.
Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu madihita salutna. Titing nama sade minggu ta sadarion tapi ihut mainang tabuk kama titik tanah dong dihita ima minggu sadarion minggu ujung tahun perhuriaon parningotan di akan amoding songon topik menomu-nomu banua gijang do tano naim baru titing namar gagam na perjolo Parhado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat hari Minggu ma tusudi ruas ni huria nama dohoti permingguan sadarion jala akka tamuenami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon pasahat hami ma hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama hita marhite perminggota sadarion di nomor 2 Hami Parhado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsarepeon turuas nama ulang tahun di minggu paupaton di bulan November 2020 saya di Lehon de Batama gajang ni umur hahi paso dohot akka las niroha hatani de bata tu nama ulang tahun ay dohonon na do akka suru-suruan na taringo tuho asa dijaga ho di akka dalanmu sudina sian pesalmen sia plusada ayat 10 sada akka guar-guar nama ulang tahun kelahiran dot pernikahan boy mata ida songon natar surat di titing sadarion di nomor 3 na di hari Jumat tanggal 24 November 2020 nunga jubolo marejengolu sada ruas ina Rustiana Borusiaturi Opung Yemima Lisaboru tutup umur 64 tahun tanggungan ni keluarga ni Amata Alex Ferdinand Sinaga Labora Boru Sitijak laos dipatu padu acara permingguan saderion di Tonga Bagas naniluon ni Padita Resort Pendeta Alemak Simajutak MTH MM tuhat taman mangaleon hagugon dot apol-apol tusude keluarga natin nanggal honna di nomor 4 titing na majalo pasu-pasu perbagason na perjolo titing paduahon na majalo pasu-pasu perbagason ima calon panguli maringan Arta si Hombing anak ni Amata Jansen si Hombing nahinan tubuh ni Inata Marizia Opusunggu sian huta si Malingkar Medan Huria HKBP Hutaim Baru Resort Hutaim Baru Distrik Onom Dairi do calon oruan Tasya Maria Frisilia Pasaribu Boru ni Amata Deni Sumurung Pasaribu nahinan tubuh ni Inata Lisken Juliati Marpaung Senhuta Jalan Sekapuas nomor 07A Medan Ruas Wek Bethesda Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan Distrik 10 Medan Aceh saka pamasu-masu nasida di hari Sabtu tanggal 2 Desember 2020 di Gereja HKBP Perdomuan Resort Simalingkar B pada hari Sabtu tanggal 2 Desember 2020 di nomor 2 titing parjolo neng majalo pasu-pasu perbagason ima calon panguli Osten Christian Sihaan anak ni Amata Lunggung Sihaan tubuh ni Inata Risma Kartini Boru si Hombing Sian Huta Jalan Karya 5 nomor 12 Helvetia Medan Huria HKBP Melati Resort Helvetia Sada Distrik 10 Medan Aceh do calon oruan Kasrini Mahdalena Boru Marpaung Boru ni Amata Situa Doktorandus Budiman Marpaung nahinan tubuh ni Inata Gerti Boru Simajutak nahinan
Sian Huta Jalan Persatuan, Lorong Abadi nomor Sada, Huria HKBP Emmanuel Resort Emmanuel Medan, Distrik 10 Medan Aceh. Saka pamasu-masun nasida di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 di HKBP Melati Resort Helvetia Sada Distrik 10 Medan Aceh masuk pukul 10.30 WIB. Di nomor 5 parningotan di akka nong modding sadarion di permingguan ujung tahun parhuriaon tapatu pado parningotan di akka ruas nong modding na di bagasan sataonon parhuriaon tahun 2022 satu tahun 2020 taida ma akka guar-guar ni ruas nong modding marhite tikting dot impokus ni huriata akka guar ni na akka nong modding boy matai taida songon adong titing dohot infokus ni huriata. Di nomor onom saotik amanginang adong urutan nomor onom ralat ima tanggal lahir ni amata situa Dr. Andus Hutapea disi tersurat 25 bulan onom tahun 1930 sada sasitongna tanggal lahir 20 bulan onom tahun 1930 sada. Di nomor onom Natal Parhalado keluarga di hari Minggu tanggal 3 Desember 2020 nanengro di Patupa Huriatta do perayaan Natal Parhalado dohot keluarga dohot situa nok pensiun rap kedua dohot keluarga masuk pukul 10 WIB maringanan di gerejaon. Di nomor pitu papungupelian nomor sadarion papungupelian tujolo do 2A dohot 2B tu haperluan ni kantor pusat dohot haperluan Natal. Di nomor 2 tu hari Minggu tanggal 3 Desember 2020 nanengro papungupelian tujolo do 2A dohot 2B tu haperluan ni kantor pusat dohot haperluan Natal. Nomor 8 nomor sia boy mata jaha manginang. Di nomor 10 varian Natal gabungan ama ina HKBP Emmanuel sadarion Minggu 26 November 2020 di Patupado rapat panitia Natal gabungan ama ina HKBP Emmanuel maringanan di ruang konsistori gereja masuk pukul 10.30 WIB. Lao pada sipon akan narikot tu perayaan Natal do mutusi ria masude panitia dohot parhalado tarlumobi seksi dana nasian ganup wekna. Di nomor 10 sada paria panitia pesta profesionalisme penatalayanan tahun 2020 pada lampilan warta nadong daftar penerima hasil total pemasukan sementara nang dijalo sampai tanggal 24 November 2020. Di nomor 12 boy mata jaha manginang. Di nomor 10 rapat huri HKBP Emmanuel di hari Sabtu tanggal 25 November 2020 nungadenggan merdalan di Patupa huriatta do rapot huria. Agenda ni rapot ima manotopon akka dohot anggaran dohot program HKBP Emmanuel tahun 2024. Manotopon SOP HKBP Emmanuel dohot Warnasari ni parapoton. Nomor 14, 15, 16 boy mata jaha manginang. Nomor 17 ruas na opname di rumah sakit do na pemulihan di tonga bagasna na perjolo Renida Tesalonika Borna Pitupulu wek kana pemulihan. Nomor 2 Dr. Andus B. Sitompul wek Galilea Rumah Sakit Pusat Otak Nasional Manangpon Jakarta. Nomor 3 Situa L Huta Barat wek Betania di Rumah Sakit Adam Malik. Nomor 4 Situa I Huta Julu wek Nazaret opname di Rumah Sakit. Nomor 5 Hotma Boru Sibuea wek Nazaret opname di Rumah Sakit Adam Malik. Di nomor 10 lalu boy mata jaha manginang. Di poin Romawi kedua titing parhemengon sentralisasi dot non sentralisasi boy mata ida manginang songon adong di lampiran parhepengon ni huriatta di minggu sadarion jala mulate mahu pasat hami tuamu akka ruas na mangalion pelian bulanan manang pelian tahun pelian persepuluhan hamulateon tu huriatta sadita baituan ma pasu-pasu di hamu ruas amang nami do inang nami dihita saluhurna songoni matiting na masa di minggu ta sadarion horas ma dihita.
para ningotan di akka naung moding. Hamu akka dongan saha porseaon na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo tapatu pape sadarion parningotan ni akka na moding dang na makurangi si dang na mangarukari si dangolon parningotanon. Alai marhite parningotan ni akka na modingon naing ingotota hitape naikon marujung do ditiki nabe songon akadongata na naung parjolo modingi dang si habiara be sorop ni hamateani ainunga dipatuduk Tuhan Yesus Kristus marhite-hite haheheonna sian namate jo hamatean di dia hamonangami jo hamatean di dia sorop mi alai dosa do sorop ni hamatean jalapati hido gogo ni dosai alai mauliate ma di debata na pamonang hita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. daging ondo gabe bagi jalai kondo malake asa sogo bakiti Tuhan sana ingot ari hamamatem idonanaing sungluhonon ni parpunganon tuhita dang parmianan nahot di portibion dihita ikon tadi konot tado saluhut nana adong di portibion surgoido parmianan nahot ro di saliling nilelingna diaka na porsea di ibana Yesus Kristus nunga mate ala di magoluha siku puar di parane ipelas roharulang mana dikon pardagangan mana putun hasunangan mana putun Yesus ingot ari hamamatem paingoton hita nuaing matiki parasian na nilehon ni debata nuaing matiki di hita laho paubahon roha marhite-hite na mananggalhon sian ngolutta akapangalaho naso hinalomohon ni debata dang taboto manang sadi hari hamateani manopot hita songon panakobor ngiddo haroroni Tuhani mangalap akka naporsiai alani dungo mahita jala martangiang asamonang hita
sahat rodi ujungna. Marsi hohot jala somu bauba mahita, jala lam sumurung matok tong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai taboto do dang magopo halo jauta di bagasan Tuhani. Mamatem, paingoton hita, asa marparhaseang tiki, nanilehon ni debata, tuaka ulaon na denggan, ulaon na hinalomohon ni debata, atong bisa sadi hari dope, taulahom mana denggan di saluhut halak, alai gumodang matu dongata saha porseaon. Nuaeng tajahama guar-guar ni dongata sahuria namoding di bagasan sataon parhuriaonon. Sadarion di parmingguon ujung tahun parhuriaon tapatu pado parningota diakka ruas naung moding di bagasa sataon parhuriaon tahun 2022 sahatu 2023. Na parjolo goar marga artauli boru silitonga opu martaboru tubuh tanggal 10 Juni 1900 moding 30 November 2022 tutu umur 61 tahun sian wik Bethlehem na paduahon Budi Lubis opu Angel Doli tubuh tanggal 10 April 1956 moding walu Januari 2023 tutup umur 66 tahun wik Bethesda na patuluhon Tinur Haida boru siahan opu Juraboru tanggal lahir manang tubuh tanggal sada bulan pitu
1953. Modding tanggal 10 Januari 2020. Tutu umur 70 tahun. Sian Wik Jericho. Na paupaton patas lubatobing opu keisadoli. Tubuh 15 Oktober 1936. Modding 25 Januari 2020. Tutu umur 27 tahun. Sian Wik Bethesda. Na palimahon pardamaian Simatupang. Tubuh 24 Juni 1960. Modding 25 Februari 2020. Tutu umur 63 tahun. Sian Wik Jordan. Na paunopon situa Doktorandus Iskandar Hutapea Oppu Amudidoli. Tubuh 20 Juni 1930 sada. Modding sada Maret 2020. Tutu umur 52 tahun. Sian Wik Bethesda. Na papituhon situa Doktorandus Budiman Marpaung Oppu Martadoli. Tubuh 24 Maret 1957. Modding 6 April 2020. Tutu umur 66 tahun. Sian Wik Betania. Na pawaluhon manahan Sibarani SH Oppu Johanadoli. Tubuh 10 Desember 1946. Modding 7 April 2020. Tutup umur 77 tahun. Sian Wik Nasaret. Na pasiahon lasringa boru sitompul Oppu Tetiboru. Tubuh 25 Desember 1945. Modding sia April 2020. Tutu umur 70 tahun. Sian Lunggu. Sian Wek Bethlehem. Na pasapuluhon Pendeta Rentau Tianar Boru Marpau. Tubuh 20 Januari 1930. Modding 20 April 2020. Tutup umur 26 tahun. Sian Wek Nasaret. Na pasapuluh sadahon Parade Rubianto Simajuntak. Tubuh sada Februari 1960. Modding walu Mei 2020. Tutu umur 55 tahun. Sian Wek Jordan. Na pasapuluduahon Doktorandus Edward Farlindungan Sitorus Oppu Ramos Doli. Tubuh 21 Agustus 1946. Modding 10 Juni 2020. Tutu umur 77 tahun. Sian Wek Jordan. Pasapulutuhon Profesor Dr. Jawasi Naibaho Oppu Batara Doli. Tubuh 10 Desember 1936. Modding 3 Juli 2020. Umur 26 tahun. Sian Wek Kana. Na pasaplopaton Marlon Pandiangan Oppu Kalisia Doli. Tubuh 12 Oktober 1956. Modding 12 Juli 2020. Tutu umur
17 tahun sian wek Jordan. Pas 15 hon Felicia Julian Clarissa boru sianturi naposo wek kana. Tubuh 30 Juli 1900 siap lalu modding 16 Juli 2020 tolu tutu umur 25 tahun sian wek kana. Na pas plonopon situa Maria Dondom boru sitorus Opu Daniel boru. Tubuh 25 Agustus 1932. Tutup umur 24 Juli 2020 tolu. Tutup umur 91 tahun. Wek Galilea. Pas 10 fituhon situa doktorandus Gandaraja Simarmata Opu Grace Doli. Tubuh 24 Agustus 1940 modding 7 Agustus 2020 tolu. Tutu umur 22 tahun. Sian wek Bethesda. Na pas 10 aluhon Rosmina boru Simajuntak Opu Rido boru. Tubuh 6 Desember 1930 lalu modding 10 Agustus 2020 tolu. Tutu umur 25 tahun sian wek kana. Na pas 10 siahon Oktoberlin Pardosi Opu Esra Doli. Tubuh 10 Oktober 1962 modding 27 Agustus 2020 tolu. Tutu umur 50 tahun sian wek Jordan. Pa 20-hon Putri Sion boru Sinaga naposo wek Jericho. Tubuh 10 September 1996 modding 20 Agustus 2020 tolu. Tutup umur 27 tahun sian wik Jericho. Na pa 20 sadahon Marta boru Tambunan Opu Roy boru. Tubuh 10 Oktober 1936 modding 25 September 2020 tolu. Tutu umur 27 tahun sian wek Jericho. 22 Tiurma boru Siahan Opu Laeli boru. Tubuh 17 Oktober 1942 modding 30 September 2020 tolu. Tutu umur 21 tahun sian wek Jericho. Pa 20 toluhon Doktorandus Soalon Ojak Fardede Opu Indah Naomi Doli. Modding tubuh 20 Maret 1931 modding 4 Oktober 2020 tolu. Tutu umur 52 tahun sian wek Galilea. Pa 24 ton Dingse Simajuntak Opu Luhut boru. Tubuh 20 September 1936 modding sia Oktober 2020 tolu. Tutu umur 27 tahun sian wek Getsemane. Pa 25 hon Jim Kanor Sirait Opu Saina Doli. Tubuh 8 Januari 1945 modding 12 Oktober 2020 tolu. Tutu umur 70 tahun sian wek Betania. 26 Posman boru Togatorop Opu Porman boru Togatorop Opu Sanggak boru. Tubuh 20
Juni 1941. Modding 20 Oktober 2020. Tutu umur 82 tahun. Sian we Jericho. 27 Rustiana Boru Siaturi Oppu Yemi Malisa Boru. Tubuh 22 Februari 1960. Modding 24 November 2020. Tutup umur 64 tahun. Sian wek Bethlehem. Songonima namodding di Huriata di tahun 2022 sahatu 2020 dia pulitu hatta masude keluarga natina di konna jala lam gudang aka pasu-pasu di balik niaka si tahun ini jalo onna aka naum muli songonima. Jom kita. Hudul Mahita. Maredeh Mahita Papungu Pelean buku ede 330 dimulai sian ayat sada. Uhud Papungu Pelean sada asadabi. Thank you.
Maratang yang mahita. Rodo hami tu adopanmu Tuhan. Marhite minggu nami sadarion. Minggu ujung tahun parhuriaon. Dohot parningotan di akana modding. Paingotok kami nalaho salpu dongolu namion. Alani hupasahat kami mangulu nami tuho Tuhan. Asa mangulu manang mate ho manapuna hami. Pakulingi hami di parnguluan nami marhite hatam. Asa toktong girigir rohanang pamatang nami. Roh marsoba tuado pami. Doh majalo hatami. Sian nasa gogo doh pikiran nami. Jalawoi tarulah kami di ngulu nami siganu pari. Paima-ima haroromi Tuhan. Asa tung jupang muhami denggan. Jala sohasurahat. Bohali mahami di bagasak katam. Artana marga di ngulu nami. Urasi hami Tuhan, sianak kadosa nami, tungburi hami ias, asatung denggan hami, dia dopami, di ngulu namion, dohot di tongani huriami. Tuhan, jakom mahami, marhiti asini roham, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang. Hatan itu hatta di minggu ta ujung tahun parhuriaon imasian pangukapod 20 sada ayat sada sahatu ayat opat songonoma didok ujahama dihita pangukapod 20 sada ayat sada sahatu opat banua gijang dohotano nai baru dungi huidama banua gijang nai baru dohotano nai baru ainunga salpu banua gijang na parjolo dohotano na parjoloi lautipe dangadongbe jalahuida mahuta nabadia tuat sian banua gijang sian debata ima Jerusalem nai baru na pinature-ture songon oroan na sinanggulan madapoton harajaonna. Jadi hubegema suara nagogo sian habang say na madok. Odo joro ni dewata. Di tonga-tonga ni akka jolma. Na maringanan maibana di tonga-tonga nasida. Jala nasida ma bangsona. Jala dewata sadiri sahur tu nasida. Jadi apusan ni dewata ma. Nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dangadong be hamatean nang arsak ni roha. Nang anggu-angguk. Nang nahasit dang disibe ainunga salpu na parjuloi ido sahatna
Hamu amang inang minggutta sadarion ima parningotan ni akana modding alai guarni minggutta minggu ujung tahun para huriaun. Namar ningot do hita, namar ujung do ngolutta. Kita pasti punya ajal. Kita pasti akan berlalu. Nasal pudo nasana adong. Jala tadi konot tado. Sude nasana adong. Mate do hita. Gudang do bukti mana tanda-tanda jalan apa yang ngotok kita bahwa merujung do sude. Ima natabereng di diri tasadiri. Molo tabereng garis ni tangatta adong desi huruf M. Memon tumori ingok ma ari hamamatem kanan dan kiri. Tersurat do memang di pesalmeni di tangan siamunda hamorau ninna di tangan habirangna gajang ni umur ninda. Alai di tangan tai tersurat ingot ma salpu do hita jalamate do hita. Bahasa ikon ingotota namate hita. Kenapa kita harus mengingat? Asa unang terlalap hita. Jala asa marpakirimon hita. Jala asa unang sai tu matangis hita. Jala asa unang sai marsak kita. Alana songonido pikiratta. Doho pakilalatta. Mamikiri nasana adong di hasianganon. Tangis. Marukil. Marsak. Jaladang marpakirimon. Madele. Holan sitaonon. Nungga gudangi tahilala. Jala ta akuhon. Alani dipaingot mahita salpudo isude. Salpudo akka nahaciti. Jaladang holan nahaciti na salpu. Na sonangipe manang nauli nadingoluope salpudo. Memang idok do molo gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan belang. Jolma manadikon budi ninda. Alayang gohita muluboy niat tatadikon ma akka artanauli tu ya nakota. Ima natau sahaon. Alai naing do usahonota sebagai manusia atau habitat tai molotung pe marujung golutta na perjolo si waris sonota ima haporseaun haburjuon na denggan na boy di bereng jolma siak kita adong may ngotonna dang holat ditiki penguburan ni dohonon ni jolma tu hita na burju hita alai memang marurat jala tersirat jala boy di pakilalaho jolma haporseaota parulaota nadenggan na dihita jala nauli parangetta imana tadok budi manang pangalaho manang pabaenan iman yan tadi konotta asa gabe apul-apul na sumurungi diakka na tadikon ay molo denggan tatadikon badenggam matong na tatadikoni di bagasan barita ni turpuhon takas do didok buasa didok di Banua Gijang manang Banua Gijang di goari Jerusalem naik baru Jerusalem nunga tapar siajari sian hatan ni debata imay nganan di bangsa Israel jala di Jerusalem omma bagas joro nauli jala bagak sude pangisina dorpina dohot tiangna berdingding emas alai takas doinang didok Yesus dalam 3 hari bisa ini roboh inna didok pangukaponi dison mulai salpu
ninda. Jerusalem na lama nani do na dakkola Jerusalem na di Palestina manang inganan ni bangsa Israel. Alai Jerusalem ima ingana taon tanoon. Di Jerusalemon didok molo idok panurat Jerusalem naujui Mesias dibunuh. Allah tidak diterima. Mesias menderita. Allah ditolak. Songoni manang pangalahon ni jolma. Dang dijalo Tuhani. Jala dang dijakon Tuhani. Jala dipersilakon Tuhani. Nama sana diadopan di si Johannes nama nuraton bukuon. Ninnaibana huidama Jerusalem nai baru. Di Jerusalem nai baru manang namasa di perngoluan ni si Johannes dohot hala Kristen tiki ima porsuk di paporsuk marsiak bagi jala pola donasida disiksa hidup-hidup, dibakar dengan disiram ninna mereka pegang tiang atau lampu dari bambu itu sulu mereka disiram dengan minyak dan dibakar. Begitu berat penyiksaan kepada orang Kristen di zaman si Johannes. Alani dia polisi Johannes mahalahi. Itu akan berlalu penderitaan itu. Karena percaya kepada Kristus menderita, salpudoi. Dangadong be nodisi ilu-ilu. Jala dangadong be na porsuk. Dangadong be akka na duk-duk nindai bana. Sudedo hita atau semua orang merasakan masing-masing ya. Punya rasa sakit, sakit hati, sakit fisik, kekerasan fisik, atau mungkin sakit pikiran, kekerasan, penindasan. Kadang dia tertindas sendiri dengan menendiri. Kadang ditindas orang ketika lemah. Kadang dia disiksa orang. Songo jamita tu sekolah minggu. Nasugot. Anak-anak katanya di Indonesia paling nomor 5 bahwa hidup membuli, meniksa, mungkin mencakar, mungkin menendang, mungkin mengejek, menepelekan, dan juga menyingkirkan. Nah seperti itu. Imaha persuhon nang di parnguluan tidak danak. Nah terjadi nuaingon. Asa tapar rohahoni. Jadi tarsonggot doa. Salah enggak kalau marah-marah? Nikutu nasida. Enggak salah, boleh marah-marah. Katanya kan? Gitu. Bohama nahuwayak molialu si songoni. Mungkin ibereng marah natorasna muruk-muruk. Tidak salah kan? Kalau marah-marah. Marah karena kesalahannya. Kan gitu. Alai adong dora muruk-muruk. Alai bereng si pele seseorang ini. Itor karas hata-hatana. Kan gitu. Ada juga karena dia memang jago bicara. Dan lain-lainnya itu. Alaina jelas. Si tahunan manang hapor suhon nata hilalan waing ganup. Baik di tingkat anak-anak. Baik di tingkat nama tua manang hita. Kita merasakan ada penderitaan. Olo doya alani ekonomi. Nau jot-joti mate. Olo doya alani pangalahon yanakon. Naso tarpature jalanang ditangi hobbe hita. Olo doi alani dongan. Manang olo doi alani donga saripe ama manang ina ala nama katai. Holan otik dona pitik. Olo ikton kon itor merbedai. Aka perbedaan. Mabain hacit. Hata nasutabupi mabain kacit. Dohot parbabainan di donga pe. Dang tabu tu hita. Hacit doi. Apalagi kita orang sekarang ini udah banyak orang-orang yang cepat mengerti. Tak songon najului dicerita cerita orang niatusan. Tapi sekarang kalau kita melihat mana yang baik, mana yang salah, sudah bisa kita mengerti karena banyak contoh melalui media sosial.
Alani olodo holan asing sikap ni jolma, olodo haci rohatta. Karena itu kadang rasa sakit itu datang kita sendiri yang buat. Kadang memang kalau kita tanggapi perbuatan orang lain bisa menyakiti diri kita. Jadi ya kita sendiri membuat kadang menyakiti hati kita, tetapi kita sendiri yang membuat sukacita. Tapi bagaimanapun dua pangalahui nata adopi di ngolut tahun, ima rasa sakit ada dan juga rasa senang pasti ada. Itu yang diciptakan dan yang bertumbuh dalam diri kita. Yang lahir dari kebiasaan atau mungkin dari lingkungan kita. Amang inang. Alai hapor suhon dan yadopan ni si Yohanes. Ima sisian ni Tuhan Yesus. Ala ni na persea tu Tuhani. Ala dang disobba Kaisar Domitianus. Ala Kaisar saati ikut dianggap Tuhan. Adong ada negara kan. Siapa raja itu harus dianggap Tuhan. Dan siapa yang berkuasa, siapa yang tinggi, harta kekayaannya dan ilmunya, itu dianggap Tuhan dan disembah. Dan itu terjadi pada zaman Yohanes. Yohanes dibuang ke Pulau Patmos karena menembah Tuhan. Alana molo isobba Tuhani napistar. Jadi berarti dibawa kaisar ke kepintarannya kan. Bah ngado kape digijaku napistar. Kan ciri-ciri ni jolma songonido kan. Adong do PHB gijaku napistarin dah kan. Alai ido bain napistari molo itonga-tonga ni napistar gabe naoto do ibana. Jalan naoto i molo itonga-tonga ni naoto gabe napistar kan gitu kan. Pistaroti kan. Nah, songoni ma pakilalani si Kaisar Domitianus. Ira badidokon natar surati naoto di rohani portibion alai di dewata napistar ninda. Jadi silangi haoto di rohani portibion alayang go di dewata hapistaran alana jolmai dang diatusi silangi dang diatusi Tuhani jaladang diatusi haperseaunna ido jolmai alani dido si Yohanes ma huida aku melihat huida maban wagijang yang tidak bisa dilihat siapa-siapa. Hanya Yohanes yang melihat. Dan kita pun tidak bisa menggambarkan bagaimana itu sorga. Tapi sudah dinyanyikan. Nah diangkat nakin sian pangkaput 20 sadon. Pada hari Kamis pungguan ama. Huida surgo indah si Yohanes. Aku melihat sorga artinya Tuhan. Kehadiran Tuhan. Melihat Tuhan. Kalau Maria tidak dilihat Tuhan karena dia asik menangis. Padahal sudah di belakang dia berdiri. Ai horo nama anakku Tuhaki innaibana saya tangis martutukian. Biasanya orang yang menderita yang kesakitan, yang putus asa dia tidak melihat Tuhannya sedang berdiri menolongnya. Dan juga kita saat bekerja kita kecapean dan kita tidak menghasilkan. Kita tidak lihat kalau Tuhan memberkati pekerjaan kita. Kita selalu bilang, Tuhan tidak berkati. Di manakah kuasamu Tuhan? Di manakah pertolonganmu? Seperti Maria itu, dang mamereng. Anggo si Yohanes, huida Tuhani. Idona idona. Bahkan huida, tuari naneng ro. Di parade Tuhani. Di ahana di idana nani idanai. Di sido di tonga-tonga ni banua gijangi do Tuhan. Jadi dangadong be Jerusalemi, dangadong be tanoon. Jaladang jongjong be di si gereja, songon nato paya ke sonari. Dang jongjong be di si ka gedung-gedung. Alai nunga di tonga-tonga nasida jongjong Tuhani. Ilu-ilu itor mahiang, holan namekel nama jolma, memuji-muji Tuhan, marsoba Tuhan. Dangadong be sina jahat nama jahati. Dangadong be di sina pasi asiakon. Dangadong be si idao pangalahon idongan nahurang di si. Dangadong be idao di si akka hasusahan. Manang na hasusahan di diri niba. Dangadong be di si. Alai holan lasni roha. Holani malungud dohita. Mungkin ulu dohita marsirarian tadok
Jikalau sekarang dipanggil Tuhan sudah siap? Tidak. Kan gitu kan? Tidak. Masih ingin menikmati keindahan hidup ini. Marsahip po iba ni sahod dope asa sehat. Asa taba umur riba, mulai dok taba umur 20 tahun naik termekel maiba kan? Atau 1 hari 2 tahun. Songon si Hizkia alani nasala do ibana itor ibani ibana marsahit jalai dok Tuhan mate maho. Inna alai martangi yang maibana do alasan ibana asa bertobat do. Pau-bauku mapangalahokku jala dengganau inna ibana jala dialusi Tuhani matang yang na 15 tahun naik di luas Tuhani maibana mangulu. Jadi ahado tujuan taharuana manguluon. Nah udok nakid do ingin menikmati keindahan ini aja daun. Saleleng adong dilehot Tuhani hosatta songon akad de tanakid do. Ingok mamate do ho. Ba molo tarbaik ko ulah ma nadenggan ido. Songon nah udok nakid do. Patuduhon hapor siamu na mangulu. Roho marsobatu Tuhani. Jala ukap roham. Makatai dohot Tuhani, majalo Tuhani. Jala songo si Johannes. Boy mamereng Tuhani di ngoluna. Kadang hita mangulu di pertibion rotu garijau dang taida Tuhani. Dang tak kasih tak berkomunikasi dohot Tuhatai. Jala dang mago, jala dak tahilala di tonga-tongat ta Tuhani. Dohot diulaut tai. Dan di pikiran yang di pikiran kita walaupun kita duduk di sini apa kan itu memang benarnya kita melihat Tuhan itu memberkati kita, menguatkan kita, molo terhibur do hita jala molo tahilala do jonok jala di tonga-tonga ta Tuhani berarti nunga takasih ta mengida Tuhani huida do Tuhani asa nakin si Maria alasa itu matangis ala pikiranna dibuat nama buat tuhaki ninna. Adakah imanmu diambil orang? Adakah sukacitamu diambil orang? Adakah masa depanmu, pengharapanmu hilang? Keyakinanmu hilang. Diambil oleh keadaan atau penderitaan-penderitaan yang menesak di dalam diri kita. Sehingga kita tidak melihat Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Ido kuncina. Jadi molo dipaingot kita di bagasan hatani dewa tadi minggutta. Ingot ari hama matem alani molo ta ingot tarwa ahama siulauta. Jepek do ari mi. Bagi Tuhan 1000 tahun bagi kita, bagi Tuhan hanya 1 hari. Jala dakta boto adigan tanggal 3 Ariaha toso satta dang taboto. Songon panak koborong ido ninda. Jalai dok si Petrus bohado si ulaotta di ngoluon ikon badia unang hasurahan jupang ni Tuhani. Jangan kita tercemar, tetapi menjaga diri kita kudus. Itulah yang kita jaga. Banyak sekali yang harus kita tunjukkan. Salileng dilehon dewatatiki. Setiap detik harus kita pakai waktu kita. Menghadapi kematian itu mempunyai persiapan. Persiapan itu seperti pelomba. Lomba lari. Pelomba lari harus latihan. Ido, latihan memasuki surgawi, kemenangan, kesuksesan. Sama seperti kita harus latihan dan bekerja mencapai masa depan yang sukses. Memiliki proses. Songon ido nang mencapai manang surga manang partodioni. Dang bersantai-santai daun. Dang margira suatu dia. Kejar. Mulai dok si Paulus marlojong indah. Berlari. Uhalupahon na dipuriki, jala huheahi na dijoloki ninda ibana. Alani perlu jala tarenukon bagas. Mulai lihat Tuhani ari-ari di hita ahado nanaing siulahonotta. Ima kita punya arti, punya makna hidup.
di nguluan. Mapakorhon jala barguna ngulutai. Jala marsaringar hapor siautai marhite paru lauta. Asa dang holan jupang ni Tuhani hita denggan alai jupang ni ganup jolma denggan hita. Di ida jolma kita bisa melihat seseorang, inilah dia katanya kan. Tetapi bagaimana kita melihat seseorang itu di dalam dia memang ada Tuhan, ada iman, ada kebaikan. Ido. Nakin boy hita mamerek Tuhani di sude ngolutta, alai sia diri taupe boy di bereng jolma. Huida songonodo maksudna. Songonodo ngoluna ninda. Jojot do hita mamereng dongani nasusa doi ninda. Nalea doi. Dang margiratu dia ninda. Tetapi mari kita lihat dulu diri kita. Mari kita lihat dulu kita. Dan orang Kristen pada saat itu, Yohanes melihat memang karena percaya kepada Kristus begitu tersiksa. Dan mungkin kita tersiksa hanya karena mungkin kehidupan sehari-hari. Tetapi bagaimana dengan mengikut Tuhan, adakah salib dan penderitaan yang memang kita lewati? Dan kalau ada pun penderitaan, apakah kita mundur? Dan kita kuatkah untuk mengikut Tuhan? Tetapi di sini, apakah kita melihat Tuhan di dalam kehidupan kita? Dalam suka atau duka? Huida. Songo dia do surgo nani do na dihita akan aporsiai. Seperti pengantin perempuan yang dihiasi. Katanya. Seperti pengantin perempuan yang dihiasi. Kalau sudah dihiasi siaplah untuk ke jenjang pernikahan. Begitu cantik, begitu berbeda, begitu siap seperti itu. Jadi songonido hita artina bahwa di hari Tuhani hita marpahian nasaksak. Bersih hati dan pikiran. Sudah seutuhnya Tuhan temui, kita langsung bisa masuk hidup bersama-sama dengan Allah. Dan Allah di tengah-tengah kita. Dan sesungguhnya di dalam kehidupan ini manang di ngolut tahun nang dohonon na ido nakin intina mangida Tuhani, mangida surga, melihat surga. Karena kita pun kita katakan manang tadot dot jala tahap persai ada kok surga yang kita rasakan. Ido si buku nisi Matius, kerajaan Allah sudah datang. Di tonga-tonga muda do surgui ninda nama dok tutu hatta. Ketika Tuhan bersama-sama dengan kita, surga itu bisa kita rasakan. Bukan hanya saat kita merasa gembira atau mendapatkan keberhasilan itu surganya. Tapi ketika Tuhan memang kita lihat di tengah-tengah kita, maka kita rasakanlah surga itu. Kerajaan surga sudah datang. Artinya selalu hadir Tuhan kita di kehidupan kita. Maka kehadiran Tuhan itu kita rasakan surga. Tetapi untuk kesempurnaan surga tersebut masih ada harapan kita. Sekalipun melewati kematian. Karena itu kengerian. Kematian itu adalah kengerian. Tetapi kengerian sekalipun, ingatlah. Songon nani dok ni. Hatani dewata marhite na pinasaat ni si Paulus. Kristus do. Ahatayak kamanginang. Kristus do hangoluat diau. Jalalaba do nang hamatian. Ia mangolu pehita. Ia mate pehita. Mate di Tuhan itu. Jadi sarupa do kehidupan ta mangolu. Jadi unang babiar hamu di Tuhani. Unang babiar hamu mate. Mate pehita sarupa do kehidupan ta kematian ta tong di Tuhani. Jadi unang lomo samu boa doa nung mate tu dia nung mate masuk doa ido kan suku-suku muna kan basedakat di ngolut tahun ngawok dosa di dongani Tuhani do hitate apalagi mate so boy hibe hita berdaya ngagabe orbuk boy mengulu kan ido kan di panopau ni dewata anope tuban wagi jangi ba kita begitu kotor, begitu buruk,
alai didok nakin seperti pengantin Yesus datang dan begitu megah, mewah, dan juga kita akan memang kudus dan menerima kehidupan. Di tanoon hangoluani tajalo siad dewata jala ikon bulat do pikirata nang pos nirohatta di hangolua saliling nililing nape jalo otta do alani unang babiar hita. Jadi mulai do edetai di jodoh babiar hamumat doa teh babiar mangedehon sotung di Jawa ke. Ya. Oke, kita coba artinya ya pasti kita akan dipanggil di jodoh alauma tua mana di surgoi lauma tuna di surgoi di jodoh nalama tuje di surgoi. Jadi kalau sudah ajal kita ikhlas saja pergi karena kita mau menjumpai Tuhan kita. Jadi singok-singok deh itu hita asau nang lalap deh hita di bain haporsuhon di pertibion alai taulah homma ahado dipangido Tuhan itu hita hatani si Yohanes dia melihat kerajaan Allah, dia melihat Tuhan bukan seperti Maria tidak melihat Tuhan. Jala godang do hita natardok par gereja par pungu jala halak Kristen alai dang dibereng Tuhani di ngoluna di ulaonna di akkana masa di pikiranna di hapor suhonna idama Tuhani ima nama pargugui hok kita napa posrohatta asa marlojok kita madapot Tuhani dang madok hatok maau mate daw alai tetap mangiahi jala marlojong madapot Tuhatai jala jupak tama ibana di ngolutta idona naik sidohonna. Mari kita bertemu dengan Tuhan di dalam hidup kita, di rumah, di perjalanan, di gereja ini. Ini perenungan yang sangat dalam. Bertemukah kita dengan Tuhan? Melihat Tuhankah? Ini. Mari kita renungkan. Karena itulah tujuan dan sentral atau akhir dari hidup kita. Tuhan akan memanggil kita ke tempat yang bahagia. Bukan ke tempat yang tidak bahagia, tetapi ke tempat bahagia. Tuhan akan memimpin dan ada di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Martang yang bahita. Mulai hati Tuhan, marhiti asini roham, dipakulingi hatami hami. Hutupayop hami, jala huingot hami mai, jala bui huhanguluhok kami. Adorang so ajal ningulu nami. Dinatongon di paingot tohami nalau salpudo pertibion nalau salpudo hinaulina jalan salpudo nang hapor suhonna alai dilehoko dihami ari haroromi idaon nami ma hinaulimi Tuhan jala saksak ma ulos nami jala inganan nami ima kebahagiaan na hotro di saliling-lilingna naing tadi konon nami hasianganon alai tadi konon nami ma nang akanauli jalabahenon nami ma akanauli di hasianganon tarlumobi di ngolu namion naing idaon nami hotakas Tuhan di ngolu namion di rohanami di parnidan nami di parbinegian nami di ngolu nami naing takas huidahami ho Tuhan molotung godang nama baik kami tu matangis jalamar siak jalamar porsuk ala ni parnguluon jala dang boy hupakilala kami hina di kehadiranmu di tonga-tonga nami Tuhan say ukap ma parnidan nami ukap ma matani rohanami
jala uka manang pakilalan nami, asa mangulu manang mate, jala asa huboto hami, hodo hanguluan nami, Kristus hanguluan, jala laba hamatean, ima kesempurnaan ni ngulu nami. Tuhan asiroham paingok mahami, na sumabiar hami, mangadopi nguluan, nang hamateape ay huboto hami, hodo hanguluan nami, na saliling nililing na manoktong rodi saliling nililing na. Ali debata para siroha, godang dona porsuk na huilalahami, alai godang donang rohanami, dang takas mangida pabahenami di ngulu nami. Ima mabay kami tarlalap, jala mabay kami, dang tarsunggul, taringot tu, ho Tuhan di tonga-tonga nami. Tuhan, pasu-pasu masude pribadi, ni huriam, dohot keluarga, ya nakon na mekmet sahatu na magudang, dohot akka nama naon, mungkin akka kekerasan, nama naon, akka nahona porsuk ala nagali, ala na di bagasan hauton, ala na di bagasan kapuguson, ala ni hakristenonna, ala ni haporsyaonna, ala ni nama bahen na dinggan, godang si bosirina, jod dohami mabahin na porsuk tudongan, jalahami pe mabahin haporsuhon nang tuhami, nang tunahumaliak kami. Tuhan, masagudang tahe, naso tarpikiran nami di ngulu nami, alain waing na marujung doi sude. Jala jupang nami do hasonangan, nasa liling nililing na, ima na pinaradim, diakan na marsiohot, na porsea, jala na satia, na marsitiopan, jala na mameop, hatami. Alani, asima roham, huwa kami masaluhu nai, akka sude ruas ni huriam, siyan na me satu na magurang, dia peparnguluan na, say ramoti jala pasonang manasida. Molomar porsuk alani parsahiton, say makirim do nasida, hamamalum ni sahid tu nasida. Nang terkhusus sebuah kami, ima namar sahid di bagasan mingguan, ima Renida Tesalonika boru na 70 na pemulihan, Doktorandus B Sitompul na okname, dohot situa el hutabarat na okname, dohot situa i hutajulu na okname, dohot hotma boru siboya na okname. Tuhan, hodo di tonga-tonga nasida songon hatami, jala hodo haporusan jala di ida nasida, marhite gogom dohot wasom, naing takas idaon jala pakilalahon nasida, napa malum nasida, napa luahon nasida sian haporsuhon ni parsahitoni, jala napa malum nasida, parhitiamu masaluhut, perawatan di keluarga, dohot rumah sakit, dohot akka ubat, dohot si pangaton, laho pataridahon huasomi, hodo Tuhan di ida, napa malupon sahid nasidai, sabui hamit wakarina nengro, mangulaw-laon, jala lam denggan hupatuduhok kami ngulunami, jala marsiadu hami mamariahi, nahobar tu hatami. Tuhan, asima roham, rubi mahami, pargugui manasida, jala nang namangurus nasida keluarga, saya toktong manasida di bagasan hai pason, jala marlas ni roha. Tuhan, pasu-pasu huriam, jala maleate di pasahak rohanami, nungamar dalam aka program, marhite rapot ni huria, dohot aka nanaing dalat tonan nami dope program ni huriam, marhite perayaan Natal, naing idaon nami las ni roha, idaon nami Tuhan, hodo di aka perayaan, ulaun ibadah nami, di tonga ni huriami, husabahami maho Tuhan, jalahu pasata minggulu nami, laho mangula, ulaun hobar tulomoni roham. Tuhan, ubah kami nang ruas ni huriam, namarulang tahun di bagasan sa minggon, sa igajang ma umur nasida, jala pasu-pasumu manasida, di hahipason, dohot di las ni roha, dohot di akangulu si ganufari, natuk bahenommu, jala gajang nang pasarian nasida, jala lam tudeng ganda, songoninang namarulang tahun, di tongani keluarga, Tuhan, gajang jala harmonis, jala gabi keluarga na ideal, satu na mauli bulung nasida, di tongani keluargai,
jala toktong nasida daksirang sian ho, jala nasida pe di bagasan hahoton di holong nasian ho. Tuhan si maroham di ruas ni huriam sia sekolah minggu remaja na poso sahat tu akan nama godang na berkeluarga sahat tu lansia sahat tu sude akka pangula di tongan di huriam nama kubasi di huriam sian parhalado na somartohonan parhalado na martohonan sahat tu na mangulu hokuriam pakai mahami ulam patari dahon ho Tuhan asa di ida huriami na jongjong doho di tonga-tonga ni nguluna manugu-nugu nasida marmahani nasida jalana jongjong doho di tonga ni huriami asa boy hami mangulahon na denggan jaladang hasuraha kami sahat tuari haroromi menjaga diri nami denggan di tonga di keluarga di tonga di masyarakat di adopan di anakon nang di nahumalia kami Tuhan asimaroham sai jakom mahami asa toktong denggak kami satia sahat tuari haroromi so hasurahan asa tung tamahami dihanguluan nasian ho samangulu manang mate hodo napuna hami jala hanguluan nami urasi hami Tuhan siad dosa nami tung badia mahami diadopan mi jala tung tama jala denggan hami nang dihamalia kami jakum matang yang nami on nang gulu nami napun nami mahami Tuhan roh disaliling nililing na marhiti asini roham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Papungu pelea kita jala marede mahita sian buku ede 522. Surgoi sambulo tanui dangadong besia yundisi nama muji tokong nadisi pinaluan itu atai surgoi dangadong besia surgoi dangadong besia yundisi namalo sarang satu si tuinganas nasai dikani Arang domu maudoti Gok mahasni rohaku disi Surgoi Dan adong besia yundisi Surgoi Dan adong besia yundisi Nama kirim roh aku di son Palmasa hatu sinang awon Ngai diawan Tuhan tu si Asara doto abisi Surgoi Dan adong besia yundisi
di surgoi dang adong besiayun di sini. Surgoi sampulo tadoi dang adong besiayon bisi nama puji toto na disi pinaluan itu hatai surgoi dang adong besiayon bisi surgoi dang adong besiayon bisi. Tatanya koma peliata ali dewata amanamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasau libasa na maulitus upasahat hami masian dan lehon mitu hami pelean nami tuho saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asau parasiak kami peleanon pati buloh narajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanai marhite-hite todim asalam huta dahami gudang di silehon-lehon mitu hami asalam girgir hai madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan debata nasian nahinan jalana mangulu rodi saleleng-lelengna huingot hami sadarion akan amate sian hami naung pajolohon tulabungmu dihodo anak hisu ni Banua Gijang jala diukap hodoi diakka namangasahon Tuhan Yesus Kristus narukado rohanami sadarion marningot ajal nami dohot haheheon ni daging di hari sugut mauliate marohanami tuho ala di tubuhon ho hami tu pakirimon na mangulu gabi partohap hami di hanguluan na sorasuda dada nama dele hami di hari parningotanon alai na malungod do hami di sabulon ni todinami nungatorop dongan nami naong nialakmu tahu si paingot do ujung ni lakana sida di hami bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakana mibi saya sungguli marohanami mabahen tiruan nadenggan diakka pinoparnami saya puli mana marsak roha dohot akka namatean asaunang mangadungi jalamadele nasida saya taiti marohana sida mamereng dopak Gijang saya lehon todim tuhami asatakas di hati dakon tuhami naung dohot dohami anakmu jalapanean diartana di Banua Gijang saya padau maganggu ni roha siak kami asahot hapor siaun nami maniop Tuhan Yesus si pangului adorang hubolus sami rura linggoman ni hamatiani molohomur mata nami be ukap mamata ni roha nami asatakas ni ida dalan tu hasonangani molo halang dilanami sobinoto be makuling pargogoi mahami marhite-hite todimi
asa terjauh kami aliamang, sahatu tanganmu ma todiku, sai patiur hian rohanami, asa hubas lakanami, jala sonang hami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Aliamanami dadi Banua Gijang, sai pinorbadi amaguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saup malomoni roham, di Banua Tongaon songon dadi Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion, hanguluas siapare, sesama dosa nami songon panisanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo duna puna harajuku, duna gungkun rudi asapun di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama hita, di sodakon Tuhan Dewatama buhina tuhita, jala asima rohana mida hita, didapakon Tuhan Dewatama buhina tuhita, jala di pasarohon madamena tu tod ditabe. Selamat ujung tahun Parhuriamba di hita.